Jotono dipor kaham, especially like hambai maro sini joto press media team rok no norok phaiye sini news no cover khaina bage phaimani puilano ang norok no blai khe hambai maro thanai onek din romini norok sini news rok no je cover khai tongmani tini sing specially norok ni bwskango haino hai je press meet khlainani thangai tongmani kaisa no karon sing nukha thanai 27 ni simi je sing movement khlai tongmani Pushpabanta Palace no tui government no kuno ekta positive response rakhano runani digi thangya ko borongso miyani press media ni bisingti sing saimangkha honorable the cabinet minister from Tripura State Assembly oba haike saka je 1949 no je pro India by Mars sangka Tripura job to properties abo government ing thangka hanai bini o je kok rok no khnawi sini tiprasarok tebo blaike sentiment harden ka haise gai aboni bagai YTF sini honorable YTF ni president sini Sir Suros tini YTF ni joto district rok bai kaisa meeting ringmani bisingtei kaisa decision kotor nakha bwskangni salo YTF rok birhotom je ingmani sai taibo kotor kaisa andolon khlaijaknani bagi thangtong ga ang tabuk koinai sini honorable YTF ni president Sir Suros no je sini andolon ni je brief bo khlainani bagai hambai Loina hambai sini Takuk James General Secretary Youth Tripura Federation tai bo faimanja faijak sini joto district president tai bisas kai hambai maro sini joto media sono je sini Takuk samahai je norok thangnai koikdin dore kwbangma singbai news coverage khaitong bai norno belene paifle hambai aw sing abono sana nayo Youth Tripura Federation ni bekhaktei bwskangni 5 tarik bwskangni 5 tariko Agartala city o kaisa protest ngani thangai tongo o jaga o ang koinai sini joto thaka ham Tripura sa takurono mo YTF ni chobaya Tripura mothani chobaya ngai joto Tripura dofani choba hangai norno joto no bwskanga abago phainan bagai norno kobong horjak tamninba beleno sing kha dukhu nangjak tabu sini mia honorable minister tourism department Sri Susanto Chaudhary samani yagulo Pushpabanta Palace mo tabo kaisa government ni asset government muchung hangke jekuno project khaimano aro norok jotono welcome khaidi state ni development ing thanga norok welcome khaidi ni samane tuyi baro kuno clear statement tagbori yakuje Pushpabanta Palace aro Taj Hotels namjagi hane amai kun kok saya bini akok abono sing tabo kwansu guje Pushpabanta Palace Taj Hotel nani thangai tongoni sing tabo wansuk sina abo kubiko karon tangai hindi abon boino sing tabo kotor ni seite bo kotor choba khaini je puila o sing je chengpuru samani hai abono sing tabo bwskani 5 tariko kotor choba khainani thangai tongo Tripura sangai haisi YTF ngiya jaro norok YTF ni mokolo nungnai rong nang koinai nung tumuno Tripura sani thui nini hukumu mukumu nini laiboma sokomor zaman nang naiman yangi tong hangkai phaidi nung bo Tripura sangai sing oro kebo YTF kebo Tripura motha oro nangka banner tongala khaisi kuno banner kuno flag tongala joto Tripura sangai singomno protest khainai karon tabukbo tapok di sini Astobol Moidan Swami Vivekananda ngai thangmani abubo sing choba khaipan sing kuno mandi haisi sini Ujenta Palace Tripura State Museum ngai thanga abubo sing choba khaigya কিন্তু abono singno counter khaina bai buitabo kwbangma saitongo state museum ani yagolo jotono rajaroni amalni bemono photo rok mangrajak tongo abo bai sini kha khachang ya sini rajani amalni sini bobagrani amalni tongoi tong hangangkai abo bobagrano yaphurna thung yakhaba sing Tripurasani mungsasuk abo borok khaina ning tung haisi and Pushpabanta Palace abo tabuk Taj Hotel no yaphana ni digi abo process cholijak abo borok tabuk phano kuno clear statement yako sing Taj Hotel mana khaya Tripura bo khaina ni bagai kwbangma jaga dong haisi kwbangma jaga kha jaga kwbangma land dong haisi a jaga bo kwbangma borok Taj Hotel 5 star 10 star just kroman khlok tong kintu sini hukumu mukumu je Pushpabanta Palace khlok jamani hangkai sing belene khayo sing sini ri khugir jama hai ma tong haisi Pushpabanta Palace jumuno Taj Hotel khaiga hangkai sing abo Tripura sani ri khug jama hai klayo abon bagai sing afru kotor protest ngai asset Tripura sangai tini ang joto koinai sini joto tongnai jara
हाते दफानो हामजागै तिप्रासानि कक साइ तंनाय sini party flag color na ya wei ti prasana hamja ka kai jotono adino final bai no nang ko bung ro jawo party boroko gi haisi party tini khna tongnai kintu dofa jefur kemai thangnai afro party khaina ni pano ni bagai o dofa no lo gi regra khaisi aboni bagai no omo sungkuno political mileage tan mani ko gya phiaba sung ti prasangai sung bus kango choba khaina ni bagai reading tomo jaga nor jotono final bai ang no ko bung ro jawo 5 tarik sung nang hang kai 10,000 ya 20,000 ya haisi more than 50,000 ti prasa bo sung orot sung thanjau phunungmani hangkai ti prasa ro thanja kari ni sung tai besa proof manai haisi am bai sung YTF ni flag bo use kaya ti promoter ni flag bo use kaya TWF TSM flag bo use kaya asset ti prasa ngai sung afro protest kaya thang tango all ti prasa joto welcome haisi no joto na ang a jaga phai ka hamjano go phai sung protest qatar khai phunga afro sung phungnai o ti pra hauni ti prasa ro au kubinyo bongni mukumul no sokomo jangma matui borok sentiment nangkani singma phungna haisi hambo বেলার করি বদর পার্সোনাল যেহেতু সোশ্যাল মিডিয়া নিয়ে আপনি থাকলেন দেখা যত কাজে পার্টি পার্সোনাল ব্যক্তিগত কোনো দাই রিজনাল পার্টি ধরার মতো আপিল খাইবেন all are welcome sung jotono sau jotono welcome haisi sung sini sanmung greater tipraland abo sini tipra mothani naharmung IPF tini naharmung bonga great tipraland jotono tipraland hamjo separate state hamjo কিন্তু sini o 5 tariko tipraland choba to abo sini political demand joton jain jeni tomo abono karibo sung 5 tarik onke as a tiprasa bisas khai pusovanta palace no sung rokha khainani abono safe guard khainani basis ang sung kobong mono roichi tai kaise kok kai judi CM eba concern department 5 tarik ni sai saka judi borok sungno media o phai saka je obono bondo khlaijaknai sung khai liya abo hayin kangre sini andolon no sung stop khainai otherwise thasing je sini honorable president samahai birhottom andolon nai government pura daying nai judi route block na na sung block phanang thane haisi adino 5 tarik কোন মেমোরেন্ডাম সাবমিট খাইকিনা না sung tai memorandum submit khaliya memorandum sin TISF tai sung YTF 27 tarik khaiya and TISF 29 tarik khaika memorandum submit khaibi borok sungno borok takbo actual borok ne answer iman yako abon science general secretary saman hai tomungno adino phai borok assurance ok bai tabu khai written assurance nani nangnai je pujoganta paileso sung tachutel khali ani written assurance riasa sung o chobak potot choline haisi written there is some andolon choli tore ha kono or sab government kaise jora khau jaba ko sunga sung bisingo written marna answer marna in a time bound manner bisingo jemon sung thangnai sini YTF ni 27 tariko je memorandum reman yagolo sung after DM no saika 4 din bisingo sung answer khai sini honorable minister sananing tung boro mai kerman bisinto boro sung no sapta kaise bisingo clear statement running tung sapta kaise bisingo tomuno posovanta paleso boro clear statement di maya hangkai sung bus kang abon se tebo andol ko roma khani haisi karon mo sungomo serve 10 tani simin changjanai 10 tani simin boro gather nai jagar ka sungwa tomani circuit house ni simi secretary biskang jora aro circuit house gather ngai secretary ro march kai thangnai aro sini gathering nai